pethau wedi newid ger yma nghanolfan Gneifio Meirion. Da ni'n edrych rwan ar ffeinal yr adran ganolradd y rownd derfynol y bencampwriaeth ar un Rhys Wyn Williams, ar 2 Dewi Jenkins o Dal y Bont, ar 3 y 6 Jake Crabb, ar 4 Gwion Evans tan Llan Dal y Bont, ar 5 Alun Evans o Lan Uwchlyn, ac ar 6 Llyr Wyn Jones. Dyma chi beth ydi gornes go iawn. Mae pawb yn dyrnu mynd yma, ni'n hedfan trwy'r rwy'n yma. Anodd credu pa mor gyflym mae'r perfformiadau yma yn dod nawr. A da ni'n gwylio ar hyn o bryd y cyflymdra yn cael ei arddangos i'r eitha, ond ydych chi hefyd yn gweld be mae cic yn gallu gwneud i'r gystadleuaeth ac i'r rheolaeth. Da ni'n edrych ar Alun Evans ar 5 un arall allan yma'n hyn. Ynta ar 2 Dewi Jenkins yn cael hwyl dda iawn arni, ond ar hyn o bryd mae Gwion Evans o tan Llan Dal y Bont yn gyflymach na nhw i gyd ar hyn o bryd, ac mae'r sylw yn syrthio arno fo rwan, ac ynta yn gorffen yr 5 oen. Mae yna 2 ar ôl ohonyn nhw, dan nhw'n cystadlu tro yma drwy Gneifio 7 yn ytrach na 5 fel oedden nhw'n y rownd gynderfynol. Felly Gwion Evans rwan yn gorffen bol ei chweched yn barod. Da ni'n edrych rwan ar y stondin y rhif 5 ar Alun Evans o Lan Uwchlyn, ac ar 3 yn y cyfamser mae Jake Crabb yn cael hwyl arni hefyd, yn mynd ar hyd y stodiau hirio na ar yr ochr gyntaf rwan, yn gyflym dros ben, yn anelu tuag at y pen, nôl â ni ar 5 wedyn. Gawn ni olwg sydyn ar Alun Evans o Lan Uwchlyn yn fan hyn, yn tacluso o gwmpas y cesel na. Alun wastad yn gneifio'r taclus dros ben, chydig ar ei holi o ran cyflymdra falla. Unwaith eto ar 2 wedyn Dewi Jenkins Dal y Bont yn wedi cneifio miloedd o ddefed dros yr haf yma, dwi'n siŵr. Ar 4 bod bynnag, mae'n sylw ni'n syrffio ar Gwion Evans. 2 Dewi Jenkins i mewn drwan ar gyfer ei chweched oen. Ar 4 wedyn mae gennym ni nôl a ni at Gwion Evans yn mynd i orffen ei chweched rwan. Oes na un ar ôl yn y gorlan, dyma fo. Mae o'n gwibio mewn pryn bod chi'n sylwi arno fo yn mynd mewn ac allan o'r gorlan. Ac wrth gwrs y cydymaeth yn y gorlan yn gwneud popeth mor gyflym a sy'n bosib ar ei gyfer, ond ar parau'r oen. Felly ar 2 Dewi Jenkins, ar 5 Alun Evans, ar 5 yn troi gefn ato ni wan i wneud y stodiau hirion. Ond drychwch yn y cefndir yma'n hyn unwaith eto. Gwion Evans, mae o'n angred ar y fod i'r person lleia sy'n ma o'r bechgyn mae i gyd, ond mae rhyw egni, rhyw fywyd yn perthyn iddo fo sydd yn eithriadol rawd y gwddw cymleth na rwan, ac yn agor allan yr ochr ola na. Mewn â ni wedyn yn y pen draw a Llyr Wyn Jones yma'n hyn yn cael hwyl ar ni ar ei 7th oen erbyn hyn. Bro fawr iawn ar ei holi a dweud y gwir. Nôl â ni wedyn unwaith eto, golwg ar yr ochr ola yma o ymgais lle mae Gwion Evans ar ni hyd y bed. Erbyn hyn, ydy o'n mynd i orffen yn gyntaf, dwi'n siŵr i fod. Dyma fo i chi, sydd o'n blaenau ni fan hyn. Dwi'n llongyfarch o'n barod, does ein ymhyad amdani, mae fo fydd yn gorffen. Dyna fo, bwtw coch i Gwion Evans o Dal y Bont. Cyn enillydd gwobr Louise Owen fel y cneifiwr mwyaf addawol, os dwi'n cofio'n iawn, 2 flynedd yn ôl. Felly, mae'r ymweliad a'r sioe fawr bob blwyddyn yn talu ar ei ganfed. Drychwch lle mae'r bachgen yma wedi gyrraedd erbyn eleni. So our intermediate champion, Gwion Evans.